Quando Pero Vaz caminha, descobriu que as terras brasileiras eram férteis e verdejantes, escreveu uma carta ao rei. Tudo que nela se planta, tudo cresce e floresce. Tu olfato fabrica viento, tu olfato me acaricia a través de tu perfume. Tus manos son hojas coqueteando con la brisa. Sobre a cabeça os aviões, sob os meus pés os caminhões, aponta contra os chapadões meu nariz. Eu organizo o movimento, eu oriento o carnaval, eu inauguro o monumento no Planalto Central do... Trato de valientes, para no manchar sus vestidos, abrigo del próximo día. Y así camino, buscando tus huellas, detrás de mí. O monumento é de papel crepom e prata, os olhos verdes da mulata, a cabeleira esconde atrás da verde mata, o luar do sertão. O monumento não tem porta, a entrada é uma rua antiga, estreita e torta, e no joelho uma criança sorridente, feia e morta, estende a mão. Viva mata, viva mulata. La primera siempre la provoca ella con la primera estrofa, hay una reacción, una segunda estrofa, ella vuelve a retrucar con una tercera estrofa y cierra él, ¿no?, con una estrofa final. Y creo que la base es la sensibilidad, ¿no? Nuestra sensibilidad hacia las artes en general, y que teníamos ganas y tuvimos disciplina también de hacerlo, ¿no? Bueno, este es un libro, Ritual de Tempestades, que tiene 100 poemas estructurados todos con 4 estrofas. La concavidad ritual con los espacios de aliento entre tus labios y los míos. La infección comenzó con los labios, reclamando el temblor de los míos. Tus labios cerraron el grifo de las palabras para humedecer un músculo. La humedad descendió hasta convertirse en este turbión que nos arrastra. En una primera fase el trabajo lo realizamos por internet. Nos sumergimos en los diálogos de él y ella y lo fuimos tomando en serio. Y así, luego de 10 meses de acuerdos y desacuerdos, se llegó a los 100 poemas. Claro, las siguientes reuniones al vivo fueron con más tertulia y menos café. Tuvimos que ser más puntuales, corrigiendo, tachando, agregando, quitando, hasta que ambos estuvimos conformes con el contenido del hijo que se estaba gestando. Tengo una valija con estrellas, soles, arcoíris que te abrazan. Tengo una caricia para cada día, para cada poro de tu piel. Una palabra inesperada y un ramo de orquídeas para darte la bienvenida. Son tus palabras de bienvenida las que van surciendo estos retacitos de poemas con que organizas la conquista, regalándome estrellas para que me deje arrastrar por la anestesia de tu atracción. Mientras tu piel abraza las estrellas, los poemas danzarán con la luna para rendirle honores a la locura. La demencia viene del cielo, como la paranoia, la locura incomprendida. ¿Quién entendería el lenguaje de los ángeles si tú no los interpretas? Cada poema se originó en un mundo independiente. Fueron creciendo y fueron tomando la forma que los hizo valerse por sí mismos, capaces de transmitir las emociones y las sensaciones que fluyen de cada uno de ellos. La estructura en sí de cada poema, ella plantea una estrofa y él responde a boca de jarro con una estrofa, con otra estrofa. De esta forma, en esta guerra de diálogos, de amor y rechazos, los dos conversamos y tratamos de hacer arte en una tarea épica, como dice nuestro escritor Homero Carvalho. La sonrisa coqueta de tus ojos es el aperitivo idóneo para extender mi mano y dejar que la audacia de las tuyas resucite en el sentido de la vida. De manos no vive la mujer, aunque la delicia de sentirte
alimenta fantasías que yacen recluidas en la esquina del olvido. Te subyuga el torbellino en la esquina de todos los olvidos, donde cada olvido es un recuerdo herido, que muere sin terminar de despedirse. Perdida en el bosque de tu recuerdo, me encuentro taciturna, deshojando los meses de tu ausencia. Cuando la soledad te acompaña, nadie está contigo. El invierno es solo una estación y el tren avanza. Algún pitazo despertará mis manos para zambullirlas en el enjambre de tus cabellos. Sin desespero, cada lágrima derretirá las nieves perpetuas del dolor. Con ausencias o sin ellas, caminaré sobre tu recuerdo para sentirte vivo, aún sin tener. Las temáticas que va tocando son diversas, desde el amor, la pasión, el erotismo, el olvido, la muerte, la naturaleza, la vida. Hay muchos temas que se van tocando y todos tienen como un denominador común que es lo emotivo, lo sentimental. En nuestros ratos libres trabajábamos en este poemario vía internet y después nos reunimos ya al vivo cuando ya tuvimos más de 100 poemas y los fuimos puliendo y fuimos armándolos. Cuando el olvido remueve el recuerdo, es lo mismo que relamer el cuerpo dormido de la desnudez del cielo. Las lágrimas no son buen consejo. Resbalarán tus pies y volverás a mí. Ansío besar la comisura de tus labios y sentir cómo se funden los mares, sin límite de espuma, sin límites de sal. Yo quisiera besar la comisura impalpable de tu alma y sentir que la espuma transita los mares anegados de arrullos y la sal impregnando las sondeantes carreteras de tu piel. Quiero sentir los fragmentos de cristales que centellean sobre tu espalda un sábado por la tarde. Yo quisiera sentir los cristales de tus lágrimas cuando lloras de alegría, cuando una mano suave revienta tus tristezas. Es lluvia con sol del arco iris de tu cabellera al viento. El sábado por la tarde sigue siendo un punto luminoso en la esperanza. Bueno, Silvia, ¿nos podés mandar un saludo para TVO y aprovechar para invitar a todos los lectores? Bueno, un saludo para TVO, un abrazo grande. Invito a todos los lectores a que se acerquen a las librerías y puedan adquirir su ejemplar, que está a 45 bolivianos. Muchas gracias.